Banag-banag, unsa di ay ang purgatorio? Ang purgatorio samag ang Dios. Ang Dios nagkumbira dito sa langit. Unya ikaw gimbitar ka. Kay gimbitar man ka, nag-ilis ka, naligo ka, nya nag-ilis ka. Niabot na ka dito, kiniadto ka. Pag action nimo sulod sa portahan, isos kay dito sa sulod. Mga limpyo man tong tuwa dito. Mga puti man kayog mga sinina. Unya kay do na may gwardiya dito, ningon tong gwardiya nimo nga brad, di ka makasulod diri brad kay naa kay gamayng buling. Unya ra ka makasulod kung wa na kay buling ato sa nang limpyuhan diri. Pero niong-ong na ka, di lang ka kasulod kay do na gwardiya, do na po kay buling. So muna nga sumala pa sa pinadayag 21-27, walay makasulod dito sa langit nga dunay gamayng buling sa sala. Unya kay pag abot nimo dito sa portahan kay do na may gwardiya, nakita man ka nga do na kay gamayng buling. Nya dito sulod do na may puro man mga limpyo tuwa sulod. Niyon tong gwardiya nimo nga ayo sa sulod diri brad kay limpyuhan usa ka, dali sa diri sulod ako kay limpyuhan ka. Pero niong-ong na ka. So muna ang purgatorio gaong-ong sa portahan sa langit. Kay ang purgatorio kandidato og langit.